Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Azi 18 tarík, mongolbaror hóbor, Jommu Kacmiror hóbor, 2017. Hóbor óilde azi ek mac dóriyóre Fulutha hoóde zaga yíanor mazé uggúa sodórir flat asé. Tóile manúic úne ki gorí há, hoctho bictho goríyóre botol feñçai, ei azu bazu gattá feñçaiyóre hoctho goríyóre kissú kissú zuggi bañdiyóre táke de manúic. Hé obostár mazé ek mac foijjonto húmki der Hindustanor Hindu ókkole. Bezati koumi házarot zaráttu asé ítara. Toi e harone añárattún aziya 18 taríkor mazé zuggi báñgiyóre lori zagói foijjé. Toi loriyóre ehón añára hoçé zaiyum de, ki goríyum de, honó báiyainde nozané. Nozanar karone hóthat goríyóre musúlmanor elaka Bitindi hoóde zaga yíanor mazé bottomane dúrot aiyóre foóñiccé. Tóile éçe foóñiccé de éçe bútottu aññí onorár hañsé zanaidde, uggúa báiyottú fusár loir ki harone aiccé de yían. Toi onor nam ki nam ze? Assalamu alaikum, añár nam Abdul Hamid. Ji, onorár somosya keén óiye de ze? Añár nam Abdul Hamid. Te Fulutha Durganogor accílam añára. Te bazi ókkol bicí dukkór hálot baade añára bazi ókkol. Ehón boi juwal eriyóre bazi ókkol górot baade roite górot boi táki de bazi ókkol. Te añára dukkór hálot. Te de Fulutha baade añára accílam bazi ókkol, Hindu ókkol añárar bicí tang gorér, añárar bicí zulum gani gorí bordac gorí no fari. Aijja fuain cóle cóidor górot baade bazi ókkol añára aiccí de guwar thalot. Jommu Kacmir baade aiyóre añára bazi ókkol ze hótara gañçi, ze hótara ganda ham goríyóre añára bazi ókkol feñçai tuñçai botol totol bucuk feñçai tuñçai aijje. Eçe yó cánti nai bazi ókkol añára bicí tobulikor hálot baade. Ehón Nerwal hoóde Bitindi zaga yíanor mazé aiyóre guwar thalor mazé bazi ókkol añára fuain cóle bori táki e duror mazé no ekkán zaha no ekkán gór goríbolla, no ekkán honó ekkán goríbolla, no fañí no fari bazi añára uwaiccá diriccá ehón bazi ókkol hálot dukkór hálot baade añára tu ehón dizor foran nize dito fari no bazi ókkol. En dukkót añára ehón bicí hoctot. Te assalamu alaikum, añár hotá eddur bái. Assalamu alaikum, murubbi, onor nam ki nam ze? Enguri hoóde hotáre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Soiyod Hosén ze. Ji, onorár somosya keén óiye de ze? Onorá hontú aiccót na ze? Endilla ze, añára hodún duk minnot goríyóre háiddo hodún manúic, añára Fulutha Durganogor hoóde yíanor mazé sodóri flator mazé accílam ze. Toi yíanor mazé accílam de eçe de, toi ehónor mazé tarár decóitta manúic ókkole añáráre tong goijjé. Ji.